Дүпсүн улууһун Ыһыытыыр улаҕатыгар Алдан өрүс уҥа биэрэгэр Таас Эҥэргэ иккис Өспөх нэһилиэгэр үс бырааттыы Үрүмэһэптэр олорбуттар. Дьэ бу кус быһый ат бөҕө бырааттыылартан ортокулара Миитэрэй иккис Матрена Семеновналыын Элбэги арҕаа баһыгар олорбуттар уонна сэттэ уолу, икки кыыһы төрөппүттэр. Билиҥҥи өйдөбүлүнэн бу саамай дьоллоох дьон буолуо эбиттэрин алдьархайдаах сэрии ааҥнаан хааннаах атаҕынан хам үктэтэлээбитэ. Ол курдук, сэттэ бырааттыылар Ийэ дойдубут көмүскэлигэр кыттыбыттар. Улаханнара 1901 сыллаахха төрөөбүт. Николай Дмитриевич диэн отоһур муохтаах сытыы-хотуу, көрдөөх-нардаах дииллэр. Үөрэҕэ суох эрээри эйэҕэһинэн, сайаҕаһынан буолуо, холкуоһугар Чагдаайыга биригэдьииринэн сылдьыбыт. Кини үлэһитин таһынан сүрдээх үчүгэй куоластаах тойуксут, айылҕаттан артыыс талааннааҕа үһү. Ол иһин буолуо Ойуунускай Ньукулайынан ааттыыллара. Ардыгар Алдан өрүһү оҥочонон туораан истэхтэринэ, арҕаһын адаарытан субу ыйыстан кэбиһиэхтии силбиэтэнэрэ да баар буолара. Онуоха сорох-сорохторо уолуйаары гыннахтарына оҕонньоттор Ойуунускайдарын ыллаа диэн көрдөһөллөрө үһү. Онно хап-сабар ыллаан киирэн барар эбит. Кини ырыатыгар абылатан куттаналларын умнан, саталлаах куормаһыттар кыайыылаах эрдииһиттэр көмөлөрүнэн этэҥҥэ туораабыттара эрэ баар буоларын туһунан ахталлара. Дьэ, оннук олорон 1942 сыллаахха бэс ыйын 21 күнүгэр бииргэ төрөөбүт бырааттара Алексейдыын, Иннокентийдыын Ийэ дойдуларын көмүскэһэ барбыттар уонна үһүөн төрөөбүт түөлбэлэригэр ырыа оҥостубут ыырдарыгар төннүбэт дьылҕаламмыттар. Иккис уол Егор Дмитриевич маҥнайгы кини бастаан табаарыстыбаҕа, онтон Чагдаайы холкуоска биир активнай үлэһит этэ. Кэргэннэнэн, үс оҕолонон олордохторуна сэрии буолбута. Ыал аҕата диэтэхтэрэ эбитэ дуу, бастаан тохтоппуттара. Онтон сэрии кытаанах сылларыгар туох баар сыратын, сатабылын холкуоһун айгыраппат иннигэр биэрэн, эмиэ үөрэҕэ да суох буоллар бирэгэдьиирдэһэ сылдьыбыт. Алта бииргэ төрөөбүттэрэ бары барбыттарын, олортон биирдэстэрэ эрэ бааһыран эргиллибитин кэннэ тиһэххэ 1944 сыллаахха сайын холкуоһуттан чороҥ соҕотох адьырҕа өстөөхтөн өһүн-сааһын ситиһэ аттаммыт. Ол тиийэн империалистическай Японияны утары сэриигэ 127 моторострелковай полк противотанковай ротатыгар сулууспалаабыт. Хорсунун иһин Японияны кыайыы иһин мэтээллэрдээх. 1946 сыллаахха этэҥҥэ дойдутугар эргиллибит. Төннөн кэлээт, төрүкү улгум бэйэтэ эйэлээх олоҕу тутууга төбөтүн оройунан түһэн, сылгыһытынан, кыһынын айанньытынан, балыксытынан үлэлээбитэ. Кини дьоҕурдаах сылгыһыт, толлугаһа суох аты айааһааччы быһыытынан ордук биллэрэ. Быыс буоллаҕына, кыраҕы харахтаах сааһытын туһунан уос номоҕо оҥостоллоро. Сэрии иннинэ саас хаас үөрэ түспүтүгэр оччотооҕу айаҕынан иитиллэр доруоп саанан биир ытыытыгар 12 хааһы охторбута кэпсэлгэ сылдьара. Дьөгүөр кэргэнинээн Агафья Иннокентьевналыын сэттэ оҕону сүһүөхтэригэр туруорбуттара. Билигин кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ сүүрбэттэн тахсалар. Дьөгүөр 1966 сыллаахха Найахыга олорон өлбүтэ. Үһүс уол Егор Дмитриевич иккис хоһооччу 1911 сыллаахха төрөөбүт. Кинини оҕото суох аймахтара Румянцев Дмитрий Дмитриевич маҥнайгы уонна Татьяна Семеновна ылан иитэллэр. Бэйэлэрэ кэлин уол оҕоломмуттар, онон кинилэргэ оҕо кутун тардааччы буолбут. Ол быраата Семен Дмитриевич диэн бэрт тахсыылаах ыччат буолуо диэбит уоллара маҥнайгы хомуурга холкуоһуттан суос-соҕотох аттаммыт. Ленинграды көмүскүүр кырыктаах кыргыһыыларга бэрт уһуннук сылдьымахтаһан баран, 1943 сыллаахха уол холорукка булгу сөрөппүт эбит. Дьөгүөр 1943 сыллаахха от ыйын маҥнайгы күнүгэр ыҥырыллан барбыта. Онон Арҕаа фроҥҥа сылдьыбатаҕа. 1945 сыллаахха дойдутугар эргиллибитэ. 1970 сыллаахха Найахыга олорон өлбүтэ. Төрдүс уол Григорий Дмитриевич Мооттоон 1915 сыллааҕы төрүөх. Кини Чкалов аатынан холкуоска сылгы ферматын сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан, 1941 сыллааҕы иккис хомуурга Ийэ дойду көмүскэлигэр турбута. 1943 сыллаахха илиитигэр бааһыран дойдутун булар дьолломмут, армияттан хас да мэтээллээх кэлбит. Онно эбэн сэрии саҕанааҕы килбиэннээх үлэһин мэтээли ылбыт. Сэрииттэн кэлэн баран биир эппиэттээх салааҕа ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Кини үлэтин быыһыгар араас булту бултаан, оччотооҕу аас-туор кэмҥэ ферматын үлэһиттэрин уонна чугас ыалларын улаханнык абыраабытын туһунан билиҥҥээҥҥи диэри ахталлар. Кини оҕолордоох хас да сиэннэрдээх. Хорсун буойун 1959 сыллаахха өлбүт. Бэһис уол Алексей Дмитриевич 1917 сыллаахха төрөөбүт. Түөрт кылаас үөрэхтээх. Кини 1942 сыллаахха бастакы хомуурга сэриигэ барбыта. Горохова Матрена Петровна диэн кэргэннээҕэ. Биир уол оҕо хаалбыта. Аатын ааттатаары буолуо, бэйэтин аатын бэрдэрбит, ол уола кырдьык киһи-хара буолан, оройуонугар эрэ буолбакка, бүтүн республикаҕа иһиллэр ырыаһыт буолан тахсыбыта. Билигин Бэрдьигэстээххэ олорор. Дьиэлээх-уоттаах ньир-бааччы ыал аҕата. Республика радиотынан саха народнай көрдөөх ыраларын ыллыыр Алексей Румянцев диэтэхтэринэ, ол сэрии толоонугар төбөтүн толук уурбут буойун уола буоларын өйдөөн ылар буолаар. Алтыс уол Федор Дмитриевич диэн эбит. Кинини Чыычаах Ыстапаана диэн киһи ылан уол оҥостубут. Онон Сивцев Федор Степанович диэн аатынан 1941 сыллаахха иккис хомуурга барбыт уонна туох да сураҕа-садьыга биллибэккэ сүппүт. Ииппит дьоно даҕаны уһаабатахтар, онон кинилэр дьылҕаларын билэр, туоһулаһар киһи да хаалбатах. Саамай кыралара Иннокентий Дмитриевич Ньоччуо Лэгэнтэй дэнэр бэрт дьарамай намчы көрүҥнээх эрээри, сүрдээх сытыы-хотуу уолчаан эбит үһү. Кини 1942 сыллаахха сэриигэ барбытын айыыта ханна төһөөҥҥө диэри сылдьыбыта биллибэт. Бу эмиэ дьиэ-уот тэриммэккэ хаалбыт ыччат. Бу сэттэ бииргэ төрөөбүттэри умнубакка туох баар ыччаттара, биир дойдулаахтара киэн туттуох тустаахпыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.